Pennod 2 o Gari Tryfan yn erbyn Dominws Gama. Tryfan yn colli rownd. Beth yw'r lle bach hyn, Alec? Bydd istaw. Diwedd am enw od ar le, a hwnnw'n lle bach pert hefyd. Pont Seni ydy'r enw'r lle. Neu di roi socsen rownd y ddanedd rwan, os gweli di'n dda. Bachan, pam dylwn ni? Nid mo'n angladd rydyn ni. Cododd Alec fymryn ar ei drad i arafu'r Maserati nerthol ac amneidiodd a'i fawd i'r sedd ôl. Trodd hithau ffen i edrych a gwelodd y detectif yn lled orwedd yno a'i ligad ynghau. Beth o'r fan? Mae'n cysgu, sibrydodd. Meddwl mai o'n nid cysgu, sibrydodd y llanc. Mi gei di bob gwybodaeth am y darn hyn o'r wlad ar ein ffordd yn ôl. Diolch, Professor, meddai hitha a throi i edrych trwy'r ffenest yn ochr y car, rhag iddo ei gweld hi'n gwenu. Roedd hi'n fore godidog ar daith dros y mynydd o Ferthyr i Aberhonddu wedi bod yn hyfrydwch pur. Bod y ddau arall yn yrwyr profiadol, Alec wrth gwrs oedd wrth yr olwyn. Nid ffordd o fynd o un lle i'r llall oedd gyrru car iddo fe, ond ffordd o fyw. Pe roddid i eistedd yn unrhyw sedd arall, fe fiasau wedi cnoi ei fusedd hyd ei figyrnau ymhell cyn pen y daith, ac yn gyfiawn felly gan nad oedd gallu'r un o'r ddau i drin y peiriant yn dod o fewn milltiroedd i fedr y llanc. Yn wir, ar brydiau, gan mor gynnil fyddai symudiadau draed a'i ddwylo, fe gredai Elen mai a'i feddwl y byddai'n reoli'r bwysffil dir a'i gael ei fyddhau iddo fel petai ewyllus y car a'r gyrrwr wedi plethu i'w gilydd. Yn sydyn, daeth munud felly i'w cyfarfod. O'i blaenau ar y ffordd, weddol gul, daeth res o loriau mawr uchel i'w cyfarfod. Taflodd Elen olwg ar y cloc a gwelodd ei bod yn mynd tuag atynt ar sbîd o dros filltir yr eiliad, heb unrhyw arwydd fod Alec am arafu. Ti'n gweld y loriau, cogrwt? Gweiddodd i'w rybuddio. Ydw, wyt ti'n gwybod pwy sy piano? Atebodd ynta'n ddidaro. Pa dweud wrtha i, mae rhyw hen ewyrth i ti yw meddai hithau, gan godi eistedd yn syth yn ei sedd yn barod i neidio. Perthyn i'r frenhines, gwrgarw. Mae ganddi hi, roedd sŵn byddarol y loriau wedi boddi'r gweddill o'i eiriau wrth iddyn nhw wibio'n res heibio. Sylwodd Elen fod golwg frawedig ar wynebau amryw o'r milwyr oedd yn ei gyrru. Roedd Alec yn dal i sgwrsio'n hamddenol ac yn manylu am y gwersyll milwrol oedd ym Mhont Seni. Be ar y ddeir oedd y sŵna? Horodd llais o'r cefn. Haia Gari, ti di deffro? Res o Rolls y frenhines. Nhw styrbio dy gwsg di'r ren boio. Lle yn ni nawr? Gofnodd y detectif, fel petai newydd gyrraedd o ryw bellter mawr. Newydd adael defynnog. Byddwn ni fawr o dro rwan cyn cyrraedd Abercraf. Daeth distawrwydd unwaith eto ar y cwmni, heb ddim ond sŵn chwyrnu dwfn y peiriant pwerus i dorri ar dywelwch hafaidd y mynyddoedd o amgylch. Cadwodd Alec at gyflymdra, a oedd iddo ef yn resymol a mwynhau'r ddau deithiwr ara yn aill olygfa ar ôl y llall. Aeth Elen i ecstasy o bwynhad pan ddeithon nhw i olwg gwaith dŵr crau, ond pan oedd Alec wrth i negluro iddi, mae cronfa i ddyfrhau a disychedu Cwm Tawe oedd y llyn, fflachiodd car gwyllt heibio iddynt a'r drofan y ffordd. Oni bai i Alec fedru anelu'r Maserati drwch y blewyn rhwng ochr y car a cymyl y clawdd, buasai wedi bod yn wrthdrawiad ffiad rhyngddyn nhw. O, mam, beth oedd y twpsyn yna? Galwodd Elen mewn braw. Dim ond lagonda, atebodd Alec yn ddidaro. Beth oedd e, car rasio? Car rasio wir, atebodd y llanc gyda dirmig. Mi fasai fel 1000 yn tynnu hers yn ymyl hwn. I brofi bwynt, gwasgodd y sbardyn a llamodd y car ymlaen fel ceffyl yn cael ei ben. Neidiodd y nodwydd o'r 60 i'r 100 mewn ychydig eiliadau a dechreuodd y perthi ar ymylon y ffordd edrych fel petai nhw'n codi ei hydenydd. Yn ansydyn, arafodd y car. Dyna ti dan yr ogof, gwedodd Alec ac estyn llaw i'r dde. Fi os ti'n erioed, mae yna fwy o ogofeydd yn fanna nag sy'n o bylle glo yng Nghymru. A dydy hanner nhw ddim wedi archwilio eto? Ach, fi, atebodd yr enedd. Fe fyddai'n haws dy fi fentro i fedd hen ffar o'r aifft na mynd i mewn i siwdle. Mae angen darllen eich pennau chi i gyd, a rai sy'n stwffio i siwdylle. Un o'ch o biau mawr Alec oedd stwffio i siwdwlle, fel disgrifiau Elen y grefft o archwilio o gofau a thwneli tan ddearol. Weithiau, wrth iddyn ambell drywydd, fe fi'n rhaid i Elen fynd gydag ef. Gyda'i chalon yn llawn o arswyd wrth ymbalfalu trwy'r tywyllwch,
yr aeth i bob tro a chyda ryddhad y tu hwnt i eiriau y deiau hi'n ôl i olau dydd. Beth am y lle acw, Elen? Hoffech chi dreulio diwrnod yn y plasti na? Gofynnodd Tryfan iddi, wrth iddyn nhw fynd heibio hen gartref Madam Patty yng Ngwraig y Nos. Ond ei dotio hi, mynd yn ei flaen a wnaeth Alec heb gymaint a throi olwg oddi ar y ffordd i edrych ar y plasti enwog. Toc aeth ant heibio i glwyd ar waelod llwybr oedd yn arwain at dir reit helaeth mewn llwyn o goed i'w chlawr ffordd. Aros, gweiddodd Tryfan, wrth weld enw ar y glwyd. Cryd yr awel, darllenodd Elen. Dyma'r tŷ lle mae'n byw, medda'r detectif gan agor drws y car. Garech chi mi fynd i holi, Mr Tryfan, cynnigodd ei ysgrifenyddes, ond gwrthod e wnaeth ei meistr mwyn iddo gael ystwytho ychydig ar ei goesau. Cerddodd yn hymddenol i fyny'r llwybr gan sylwi fod yr ardd, mor helaeth, wedi'i thrin yn ddeslus a llwyr. Roedd yn amlwg na roedd Samuel Pierce yn gwastraffu amser wedi iddo ymddeol o fod yn bennaeth y Continental Art Gallery. Roedd dim ôl blinder henaint i weld o gwmpas y lle. Curodd ar y drws a chyn pen munud fe'i hagorwyd gan eneth gymharol ifanc. Daliau ei hun yn syth, edrychau'n sicr iawn ohono'i hun. Bore da, meddai. Gogwyddodd y detectif ei ben yn foneddigaidd, yn ôl ei arfer. Gari Tryfan i difenwi, meddai. Os byddech chi mor garedig a gofyn i'ch tad a gaf i air neu ddau ag serch nad yw e ddim yn fy nabod i. Rydw i'n nabod ych chi, atebodd y ferch. Chi yd y detectif, ynddo? Wel, ie, rhyw fath o detectif. Cyn iddo gael gorffen ei stori, torodd hi ar ei draws. Be mae dadau wedi wneud? I ddechrau, dyna'r dyn na o Scotland Yard, a rwan dyma chi eto. Falle i'ch sicrhau chi, Mr Tryfan. Detectif adorodd ar ei thraws i'r troma. Dyn o Scotland Yard? Beth oedd ei enw e? A phryd bu am Miss Pierce? Gofynnodd. Rhyw awr yn ôl. Beth sydd wedi digwydd, Mr Tryfan? Pam na chaiff dad a lonydd bellach? Gofynnodd y ferch ifanc gyda chrac yn ei llais. Miss Pierce, gadewch i fi'ch sicrhau chi taw mwyn gwneud yn siŵr y caiff e lonydd y des i ma'r bore yma. Y dyn yma o Scotland Yard, sut sy'n oedd e? Disgrifiwch ei mi. Dyn mawr, barfog, mewn cot croen dafad, ohono wedi costio £100 o leiaf. Roedd ganddo fo gar lliw hufen, Lagonda. Lagonda? Ydych chi'n siŵr? Ymsythodd y ferch ac edrych i lawr ei thrwyn arno. Faswn i ddim yn dweud hynny, ond i bai mod i'n siŵr, meddai. Mi es i lawr at y glwyd i'w hebrwng o, i ddangos iddo fo ffordd i fynd i ddod o hyd i'r bwthyn. Roedd e ddim i weld yn deall na Chymraeg na Saesneg yn dda iawn. Mae gan ffrind i mi yn Sir Fôn gar Lagonda, dyna sut ydw i mor siŵr mae dyna oedd hwn. Ie, mae'n ddrwg dy fi mod i wedi'ch amau chi, brysiodd Gari i'w sicrhau. Wnaethoch chi gyda'r dyn mae weld eich tad? Naddo, i ddweud y gwir, roedd yn edifar gen i wedyn na fi asni wedi mynd. Doeddwn i rywsut ddim yn gallu llyncu'r stori yma mae gŵr o Scotland Yard oedd o. Fod y detectif erbyn hyn yn siŵr neu feddwl mae Dominws Gama neu un o'i griw oedd yr ymwelydd, gwnaeth ei orau i guddio'i amheuon rhag ei ddechryn. Lle mae'r bwthyn, Miss Pierce, holodd, mor ddifater ag y medrau. Os rwy'n yn byw yno gyda'ch tad? Na, dros neb yn byw yno. Ei rentio mae dada, ar ôl iddo fo golli, wedi iddo fo ymddeol o'r galeri, fe ddechreuodd fusnes bach, lliwio hen luniau o gyfrolau ac yna'i fframio nhw i'w gwerthu i siopau crefftau. Ffodolodd amser yn fwy na dim. Ond lle mae'r bwthyn? Fe garwn ni gael gair a'ch tad mor fian ac sy'n bosib. Gafaelodd yn ei fraich a chedrych i'w lyged. Beth sy'n bod, Mr Tryfan? Dwedwch wrthai. Rwy'n gweld yr eich wyneb chi fod rhywbeth o'i le. Peidiwch â chynhyrfu chi nen. Dim ond mofyn ei gyngor a falle gwneud busnes ag e. Os byddwch chi mor garedig a dweud lle gallai ddod o hyd iddo. Llwyddodd i'w pherswadio o'r diwedd. Cyfarwyddodd fi droi'r car yn ôl ac yna wedi mynd heibio i'r drofa gyntaf i gymryd ffordd gul ar y chwith a dilyn honno am ryw 500 o lathenni. Fe gwelwch y bwthyn yn y cae ar y dde i chi a'i enw Llety'r Wennol ar y glwyd, meddai. Diolchodd Tryfan iddi ac yna bras gamodd i lawr y llwybr at y lleill. Gloi, troi nôl, meddai wrth neidio'r car. Mae'n ymwelydd wedi cael y blaen arno ni, mewn Lagonda. Trodd Alec y botwm a riodd y peiriant. Catch your hold, rybuddiodd y llanc a gwasgodd y ddau arall ei hunan yn erbyn cefniseddau. Llamodd o mas ar ati hirdrwyn ymlaen, trodd am y clawdd. Cyffyrddodd Alec ar breg a roddodd pen ôl y car dro crwn ar ganol y ffordd, cyn neidio ymlaen i'r cyfeiriad y deithon nhw ohono. O'r mawredd, sefydlodd Elen, wrth hel ei hun at ei gilydd.
Hewl gul ar yr ochr chwith, gwedodd Gari ar ei luniau yn y cefn. Gyda sgrechfeidd oerllyd o'r olwynion, trodd y car i'r cyfeiriad. 500 llath, gwedodd y detectif eto, gan geisio codi ei hun ar y sedd. Gwelodd y bwthyn yn y cae a'r enw ar y glwyd. Dyma ni! Stop, grwt, stop! Arhosodd y car a'i daflu ar ei luniau eto. Cythrodd am y drws. Sebwch chi yma, Elen, meddai. Der y gwboi, galwodd Alec a neidiodd allan. Gobeithio nad yw'r glwyd na ddim wedi chloi, meddai Tryfan, wrth iddyn nhw redeg ati. Trosti, boio, meddai Alec a'i chlirio cyn gorffen dweud. Cyrhaeddodd ei gyfall wrth ei sodlau a redodd y ddau dros y llwybr anelwig tua'r bwthyn. Ei bwysau, roedd Alec mor ysgafn ei droed a'i ffrind. Fe, mewn gwirionedd, a gyrhaeddodd y drws yn gyntaf, ond pan oedd ar roi law ar y glicied, galwodd Tryfan arno'i aros. Gwn, meddai, rhwng anadliadau tyn. Lle mae dwn di? Cofia taw ar Gama ar yn un delio. Tynnodd Alec i bistol ac yna, wedi rhoi nod i'w gyfaill, roddodd bwysau droed ar ddwrn y drws, a gorodd led y pen, a llamodd Alec trwyddo gan gyrcydu bron hyd y llawr. Mr Pierce! Galwodd. Yna, gwrdd fod yr ystafell mor afler a phetau corwynt wedi rhythro trwyddi. Argol ganan, drych ar llyfrau yma dros y llawr i gyd, meddai. Ond lle mae Samuel Pierce? Gofynodd Tryfan, gan gamu dros y pentyrau o hen gyfrolau a chyfeirio at yr ystafell arall. Cadwai ei wn yn barod o hyd, ei fod yn siŵr erbyn hyn fod y Gama wedi cipio'r tenant o dan ei trwynau. Dilynodd y llanc ef a galwodd y ddau enw cyn bennaeth y galeri'n Llundain, ond heb smigo ateb o unman. Gad i ni fynd i chwilio'r beidau, rhag ofn mae cuddio'n fanno, y mae o, awgrymodd Alec. Ond ar hynny, o gyfeiriad y ffenest daeth sŵn griddfa yn egwan. O dan y pentwr uchel o hen lyfrau, roedd troed dyn. Rithrodd y ddau i chwalu'r cawdel a dyna lle cawson nhw'r trian, yn gorwedd yn llonydd fel corff. Tawn i'n smecs, maen nhw wedi laddo, meddai Alec. Na, mae lygaid yn symud. Mr Pierce, ydych chi fy nghlywed i? Mr Pierce! Roddodd y dyn o chenaid ac agorodd ei lygaid a syllodd o'r naill i'r llall. Cyfeillion ydyn ni, Mr Pierce. Eisiau gwybod am lygaid yr haul. Allwch chi ddweud wrthon ni lle mae'r darllen llygad yr haul? Daeth mymryn o wen i ymylon y gwerfysau crenedig. Mae o'n saff. Yn y ser, sibrydodd, cyn cael ei lygaid. Mae'r ffôn ar y ford. Galw'r polis a'r ambulans, meddai Mr Tryfan.